Raha alam kia phuthak ketarli pameji aphan governor pen sai ke deng kapangcheng. Assam state along ajo porphai ner ke pen ada porphai phoan curfew kapangda. Rek jama hawara long kalitang sumila rong hangpia phuthak ahoka kang sai long nang jipura kachesong kapado. Birta kilang bang pubang pidona phanseta minilihin pen kardom abajiriglo kardom. Prime time birta long pen nili sami juli baby nonarju itha birtang ton pen. Sominda radang along kati hurnut kalitang sumila rong hangpia phan cholang rem det pen apran karmu deralam kia puthak katari pamiji aphan governor pen hukum kipi. Bangso puthak katar libji aphan committee ke sengalong moloi bora IAS commissioner Central Assam Division of Hansi ke jabangarpu pekpondo. Kalitang sumila rong hangpia phan cholang rem dat pen apran armut dat si meke kai chok alam dat longriang kang chot kali sominda radang along kati hurnut among ve ke japsi klanglo. Marat ang thin kirima bangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo aphan sik jerasai kidengja puthak home department a hinpen kengkam dengponlo. Ahok akan silong letik. Ahok akan silong letik. We want. We want. Justice for. Justice for. Ahok akan silong letik. Ahok akan silong letik. We want. Kalitang sumila rong hangpi apran kirama phuthak apor pade pin pen kiri tarli basai kapachun ponjia phan state home department a hinpen committee ke seng paduponlo. Karbi Anglong live pen bangso birta kirit dunlong laki Central Assam Division Commissioner IAS moloi bora phansi bangso keseng pon committee along ke japon jia phansi arpu piponlo. Bangso committee benajok nithom cap apor angbong kiri tarli basai kedeng pachun pen a hok ang thek palong vek nangpu. Labangso kapathik ponaron laki state governor a hinpen keseng pon committee aphan arpu hodailo. Ningkan krehini arta ilitum amuso sumila rong hangpia phan apran karmuda bangphu Prakash Chandra Borthakur lapen asopo labang hini aphan kokthat pinangji pu social media longpen kehang an parta det longriar lo rat thur pakache songa se angtong laki kidipun e pin alam binong. Laso alam pen Raha police station along 97 21 302 120B arona tengpen lamhoi pabonlo. Poso so bang hini aphan nep ingnang pon therapy Prakash Chandra Borthakur achor Rani Borthakur aphanta ar sigjit klar dak pen alam kelongji aphan kangsai along klam along si dolo. Assam along Richard Kali India pen kaprek adera long penta marat angthin sailang no kachoklem Prakash Chandra Borthakur lapen asopo aphan kokthat pinang jipu social media along pen government aphan kehang padolo. Ahok akan silong letik. Ahok akan silong letik. We want. We want. Justice for. Justice for. Ahok akan silong. News report Karbi Anglong live. Non-malom, state ang kangarlo, COVID-19 na kisobur kangdang bumajok, Assam State Disaster Management Authority ay hinpen, rong sopialong kido kita kachiri ng jiaron, larpon hudanglo. China adet pen ng ketetlut, COVID-19 na kisobur, sumindara dang alongta, pahangjo, pahanghaisi, dokoklo. Lason si Assam along rialongta, pinian, suri hinira, plikebra isian, keso kilong apay, kili rock penajok, Assam State Disaster Management Authority mate, ti hekpen, ASDMA ahinpen, state adang along, ajo porpay nerkepen, putorada porpay poan, curfew, pangdaponlo. Bangso ahud, say kilang ahinanatu ke klematumapan kangkir ponabi. Kenang solason ke ponagari pendanglo, gas, CNG, jangtu hehuapan ke kang ponabi. Halapu interstate pen interdistrict kachilenga gari aphan kenang soralu nangni lapen munit ke thapon lapen methang jungjung kache ponagari sitami hukumalu nangni lapen pherangke klembang atumaphan ke khangabe ajo curfew ki pi ahud maduta thanga sa avi purote kachilengle de jia phansi chief secretary Jisnu Barua pen pangdakpon. News report Karbi Anglong live.
Kalitang sumila rong hang pia phan apran karmu dera bang phua tuma phan police atum ingnang check pena phi solang do ara tum thur paksi kang nang chot kali adai ki do veka bang phua phan kok thatsi pi vek nang jipura kache song dera dang pati hunuran pinlo Kidam tang jang mi poni phain kora hini arni Nagaon district Raha Hawar Khaighat Buarong alo Prakash Borthakur pen asopo Nayanmoni atum pososo cholangrem det pen akireng akpi apran armudatlo Bangso puthak kidip Georgia phansi kabor ilo bonta adongarai ke doara ratum kachini dun derajok hur chodutsi karbiang longa ratum penchenglo adongarai ke do araratum ta thurdun paksi adai ke do vekabang pu atuma phan a hok akang sai piponang jipu ki hangate adai ke do vekabang pu Prakash Borthakur pen asopo Nayanmoni atuma phan ke police atum hemkang sam bengcheklo Bonda ke ongdung arat jasmet hampanga song atum ke police atum kang nang check chot ke chokche adai ke do veka bang po atuma phan ke kok thatsi pipon vek nang jipura prek jam bahawara long kache song padopon bomlo lason thak thaksi pinile thot setami denaronga hithielong KCS denarongaro KSA denarong Bajar Committee VDP KNCA denarong Tempo Association lapen Employees Association denarongaro Nagaon ADP Girls College Halapu Silonijan ahithielong Anti Corruption Youth Power atum lasonsi All Assam Karbi Student Association lapen KCS atum chelang rapetsi Kaliabor Civil SDO asahemalongta Karlitang sumila rong hangpia phuthak a hokakang sai kelongjia phanpura pinpura lo pajirram Bangso kache song along ajahaga song atumki armum kache jengpen minute isia por ing samri pen kache ki moasai kedeng lapen ajahak asong atumki prabjin pen adai ke do vek abang pu atuma phan kok that pipon vek nang chipura prek jam police station along lapen civil SDO asai hemalong pinpura lu ki PSI sitami kedeng padupon kadok ave phan jati jabor phan khai phan chipu pe pin pen tidin de pin pen Keceplang vek abang pu atuma phan sodak pen alang lituma phan adai anang po lapen karbiang long arada long kiduk kelak akar bi akhai tum phan nilitum karbi katling ni marlia song hin pen kachuning ridunji kela hello duk det lo voi phit setami emethang asumar phan jasemet ke asupia tum phan suar lo tuma phan Bangjok hemle bidunji pusetami methang along pat along ki bidunjia thai chelang dun pemi penle bidun hurtha pusi nili karbiang long arat ak ki dukdet arat atuma phan nili chuning ritun lapen alang le tuma phan abang ke jitu kok khat pidet pensi alang le tuma phan apran endena ko pusi nili tuma bangke nitum hin memang support lo lapen itu abang ke lapang so akam Cuncetik abang gini itu mai kasih song abang gini itu mahin pemakai inkon konpelo lapen sang konpelo. News report Karbiang Longla Nagaon district Rahalong ningkan krehini arta ahem kajubi pon osopi Kalitang sumila rong hangpia phan cholangrem depen apran karmu derbangphu Prakash Borthakur pen asopo Nayanmoni atuma phan nep ingnang cheklo bon setami alang lituma phan kang nang chek chotki aning kang samang wedara jok pinnang an hamphang song atum kache song padopon Lason thak thaksi kedam tang jang mi poni phain kora trop ani kang sama pora hut Habar ke hat college karbi longchoria song atum penta chingrum rin ti se Kalitang sumila rong hangpia phan apran karmudet atuma phan so dakpen insai ponsi kok that ni tek nangji kali pulote kibangji lang ani sitami kache song ington pon bi pusi pherang ke atuma phan pachin pon Karlitang ini tu amu made tu manjir sumila rong hangpi apran karmu det abang pu bang hini made posu so tu han ahok pet akang sai ki palong ji phan sin tu so kache song deng bono lasi labang so kache song awak te labang so aka hong akang sai long letik bang ini tu kache song ing tomte
Lapusong apora hot kache song pona tumpen kaning je pona tengki ahem sara tuma phan laksuri ingko ya tangka akira prap jinpen ipon veknji lapen karitang sumila rong hangpia phan kachiki mopon verje phan isia simbon lo kachale ahen ipon veknji puta habar ke hat college karbi lungsoria songa tumpen ta ki hak padopon ki phowek atum phan bange rap vek nang po lake compensation tangka bang pi vek nang po prap jinben lak ingko tangka bang pi nang po lapen adai ke do bang phu bang phi tum phan ke lage prap jinben fast track ponsi lake phasi pi vek nang po lapen ko am si non lapu pine bom ma la tum ko anang deng si dam bom ma lapen lata mi to tum phan rat tum phan bang na pakla thek nang po lapen lalo ni le ko chuning ri ki kang tung bang ke lada Karbiang Long Thomas Council phan chuning ri kang tung bang ke ladak Karlitang sumila rong hang pia men pen school bang impudet nang po halo dak West Karbiang Long Long ko nama ahem adung alang li phan let sumila rong hang pi memorial English school pula puson bang impu pi nang po la bang ni le CM sar tum phan mate Karbiang Long Thomas Council la non ke do bom ma tum phan si chuni ri lo akumling ba hadak selam nam nai alang li akumlin nang selam vek nai busi ni tum bang e chuning ri lo Karbilo chale song la pen la pu Harvard College Student Union tum same athema alang li akumlin jong si tum selam lo pulo tang de monon pitai tum mai chikimo long wer po la pen chini po momo itum isumar din hut pustame akai hut pustame komalo sumila rong hang pike pulo tang de nonason history donang po Pinika chesong asai ke den pok lake habar ke hat college along pen armung chideng konsi habar ke hat arong supi tobar krong pi along an palidam pen milu chekai pon tisi mini disia por insam ripen kalitan sumila rong hang piaphan chikimo padopon ro habar ke hat pen harsing roti Karbiang Long Lai Pini prime time berta ke laponsi kantonik lo